Caritas Asia, Hakha holh in caan hmannak. Hello, RVA ngaitu le zohtu unau vialte hna nan rak dam cio hna maw? Tikcu caan ṭha ruangah khan atu Pathian zaangfahnak thawngin khan kan tong ṭhan. Kan hnulei vialte kum khat kum hnih chung ram buainak ruang le caan ṭhalo ruangah khan tong kho loin khan le hi RVA in khan thawngṭha chim khawhnak caan ngei loin khan kan rak um hnuah atu Pathian zaangfahnak thawngin khan hika Pathian biaruahnak he kan ngei ṭhan i lunglawmnak tampi ka ngei i nanmah zong nan rak hmuh ṭhan caah khan nan lawm lai ti hi zumhnak ngei ve. In hin zarhkel zarhhnihnak cawn nithum ni kan relmi vialte thawngṭha siseh, cucun Hebru cakuat chung siseh, kan van relmi vialte hi kan theihmi vialte kha tlawmpal te cheuhbauh ka duhmi le cucun nanmah he thawngṭha thlarau nunnak i ruahṭi ka duhmi cu pakhatnak ah hin Hebru cakuat a ngan pasarih a hme pakhat in pathum hi hmasa bik ah cheuhbauh kan duh hna. Cuka chungah cun Melchizedek tlangbawi kong le Abraham kong khi kan theih. Hika hin ka point ka lak duhmi cu Salem siangpahrang timi Melchizedek tlangbawi pa nih hin ral teinak in a rak tlungmi Abraham va don awkah a kal i a va don tikah khan zeidah tuah thluachuah a pek ti kha kan theih. Cun thluachuah a pek hnu ah zeidah kan hmuh rih ti tikah cun Abraham nih hranchaw a lak i ra a teinak vialte cun a ngahmi vialte chungin khan cheuhra ah cheukhat kha tlangbawi Melkhizedek sinah a pek. RC Khrihfabu chungah cun cheuhra cheukhat pek timi hi naite lawng a si rih i kan tatana chungah cun Bishop Mangthang nih a kan uk thokin khan kannih Hakha tana cu a dik ah hi cheuhra cheukhat pek hi kan i thawk. Cun bu dang vialte kan zoh tikah cun kum saupi in khan cheuhra cheukhat an rak pek cang. Hihi kan zoh tikah annih bu dang pawl an si ko nain khan hi tlangbawi Melchizedek tuahsernak le Abraham i zumhnak tuahsernak hi an i lak hmasa timi hi von ruah tikah khan ngaihchia cu a si lo nain khan kannih RC hi tlawmpal ke hi peknak le hin kan noh ciah deuh rua timi khi tlawmpal te chim ka duh. I Melchizedek nih Abraham zumhnak in kan pa a simi kha thluachuah a va pek timi kha kan theih. Thluachuah pek hnuah anih Abraham nih Pathian tlangbawi sinin khan thluachuah a ngah dih hnuah khan zeidah a tuah timi kha kan ruah tikah cun nang le kei Khrihfa vialte hna zong nih Pathian nih hin kum khat chung kan ṭuanmi ah hin kan hmuh vialte hi Pathian thluachuah a si lo ahcun zeidang in a si lo timi kha kannih nih kan zumh cio i Pathian kut chungin zeipaoh te kan hmu timi kha a zummi vialte cu Abraham bantukin khan cheuhra ah cheukhat kha kan pek awk a si. Hi cheuhra cheukhat pek zong ah hin Abraham nih a ngeihmi vialte chungin khan a pekmi kha kan theih. I a caancaan cu nang le kei kan zumhnak zong cu a va no deuh kan ti ko lai nain khan hi kan ngeihmi kan pek kan ti zong ah hin a caancaan cu a cheu a chum lahkhah ngahmi a si aw annih cu lahkhah an ngah cu ta an lahkhah chungin pek ding si ko cu ta kannih cu lahkhah hmanh kan ngah ṭung lo tiah khan kan ti kan pe lo. Cun a ramdang zong an kan kua lo e ramdang an kan kua lo zeidah kan pek hnga cun aw kan kum voi zong a ṭha lo zei in dah kan pek hnga tiah khan kan ti sinain khan nitin te cu Pathian kut thiang chung khan kan hmuhmi ti le rawl cu ṭam lo tein khim tein khan kan ei kho ko. Cu si cun nang kei hi. khim tein kan ei khawhmi hi Pathian zaangfahnak, Pathian dawtnak, Pathian thluachuahnak in a si timi kha nang kei kan thei a si si ahcun hi cheuhra cheukhat pek hi daithlang lo tein Abraham nih kan zumhnak hi kan pa a si bantukin khan san namuna ah khan i chiah u si law amah Abraham bantukin khan hmailei hmailei zong ah khan thluachuah kha a duh lomi kan um lo. E a caan caan cu thluachuah kan pe lo ti lawng kha kan ti i kan nih a nawl ngai in khan cheuhra cheukhat pek zong hi kan i zuam lo a si si ahcun zeitluk kan hal zong ah hin thluachuah hi ngah kho tawk kha a ngah ding kha kan si lo. Cucaah thluachuah kha tam deuh kha kan hmuh kan duh si si ahcun Abraham bantukin khan hi kan ngeihmi chung tein khoika in a si zongah dum kan thlawhmi te a si zongah lo in kan thlawhmi a si zongah chihmui kan tuahmi zong siseh cun lei kan thuanmi chung siseh fongvoi kan ngahmi chung siseh zeipaoh te kan ngahmi chungin cun vok te ar te kan zuarmi khan kan ngahmi a si zongah cun mi lo ah rian kan ṭuan in nikhat ah thong nga thong ruk kan ngah mi te chung zong in hin khakha kan ngah mi lawng te kan ngeih mi lawng te si ca kan ngeih mi chungin khan dum kan thlawh i zeilo zeilo te kha kan cin khawh kan thlak khawh mi te chung zong in khan cheuhra cheukhat kha kan pek a si si ahcun nang kei kan ca hin thluachuah hi um chinchin lai timi kha zumhnak hi sauter si law ṭhanter si timi kha hi cheuhra cheukhat kan pek chinchin a si ahcun kan zumhnak zong hi a karh chinchin lai i kan thluachuah zong hi a ngan chinchin lai timi kha chim ka duh. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih nih upo nih zarhpi ni ulh caan ni ah khan zeidah a tuah timi kha kan zoh tikah Farasi mi pawl nih cun ziar ngeihnak thinlung a khatmi Farasi mi pawl nih cun Jesuh Khrih ṭhatnak a tuahmi hi hmuh an duh lo, theih an duh lo. I sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih cun zeizong vialte hi a ṭha tiin khan a hmuhmi a si bantukin khan ziar ngeimi pawl nih miṭhalo mi pawl nih zeitluk an ruah zongah a poi lo tiin khan anmah an uaiphan le thil ṭhalo lung ṭhalo in khan ruahnak ṭhalo in khan an zoh an hmuh bu in khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a herhmi vialte caah khan damnak le nunnak kha kan pek laksawng kan pek. Cu bantukin khan nang le kei zong nih zeipaoh te a ṭha Pathian hmai a ṭha kan timi paoh te hi minung mithmai zoh loin khan zeipaoh te kha Pathian mithmai zoh in khan ṭuan i zuam u law cuticun kanmah zong Abraham i a te a fa cucun Jesuh Khrih i a dawtmi a fale kan cang lai timi kha forhfial buin khan thlarau ti kha cheuh kan duh hna. Ka lawm.